Ассаламу Ӏалайкум, цӀондуьрай. Вай цхьацца интересный хӀумаш чохь дуьйцур ду аьллера, исторический хӀумаш. Ас момент яьлча, аса жима, сайна интересно хеташ долу. Сан книги тӀехь нохчийн маттахь дуй. Ас хӀинца шуна оцу архив тӀера ма-дарра сурт даьккхина йоуьйтур, айса дуьйцург галдаьлла доций хаийта. Со гал ца ваьллий хаийта. Ас тӀехь хӀун ду аьлча, 1929-чу шарахь, ши тӀе тӀом болуш цара йина планаш ю уьш, Красная Армино архиваш сернаш ю. Цу тӀехь цара язъеш ду, 1929-чу шо чекхдолучу хенахь Нохчийн автономная область, площадь, дика ладогӀалаш, хӀокхара яздина долу цифра, масийтта юха-юха деш шуна, 1 207 751 квадратных километра. ТӀаккха хуьлуьйтур вай галбевлла уьш, 1 200 000 доцуш, 120 тысяч хилийта йиш, цу хенахь. И хилча а, таханлера терах дуьйцур ду-кх вай. Тахана Чеченская Республика, площадь 17 300 квадратных километров ю шуна. Цу хенахь даже цара 1 207 000 язйо, и ша йолу Кавказ территори вай контролировать еш хилча тера ду-кх цара хьадийцарехь. ТӀаккха оцу тӀехь яздина ду-кх шуна. На 100 квадратных, и цифра, и нийса хилар гойтуш ду, кхин цхьаъ на 100 квадратных километров 48 человек вогӀуш хилла баха вехаш цу тӀехь. Иштта кхин йолу цифраш ю шуна цу тӀехь. Цундела шуна хаийта чукхоьссира иза. Иштта йоккха хилла-кх вай территори. ТӀаккха кхин цхьа хӀума эр ду вай. Вай цу тӀехь нохчий 310 тысяч хилла баха. ТӀаккха вай цхьа «Боевой путь милиции Чечено-Ингушетии» олуш, Курилёвс яздина цхьа, гӀазкхичо яздина цхьа книга яра, ю соьгахь хӀинца. Цу тӀехь ду. Нохчийчохь цу хенахь, 20-й годаш хир ду-кх уьш тхо. Нохчийчохь юкъараллин жамаӀатан маьждигаш 2675 хилла. Хьуьжарш 140 хилла. Шайхаш, 38 шайх хилла Нохчийчохь. 850 молла хилла. Вирдийн тобанашкара жигара декъашхой масийтта эзар хилла. Оцо гойту цхьаболчу нохчийн, ас сайн книги тӀехь иштта язъеш, оцо гойту цхьаболчу нохчийн къам ца дезачу наха тӀаьхьа юкъадаьхна долу нохчийн молланаш, дешна нах кӀезиг хилла бохуш долу хабарш дац, уьш бакъ доций. ХӀора юьртахь шиъ-кхоъ молла а хилла, 10 юьртан кхочуш, 10 юьртан цхьаъ кхочуш шайхаш хилла. Уьш советийн Ӏедало класс ю аьлла хӀаллакбеш, хӀора гӀаттамашкахь дакъа лоцуш, дуьхьал леташ кхачабелла бу-кх. Иштта хилла шуна вай хьал. Дешна нах хилла, хьекъал долуш болу нах хилла, шайхаш хилла, эвлаяаш хилла. ТӀаккха хӀаллакдина-кх вай. Ас цундела боху, хӀинца иштта вай интересный цифраш хаийтархьама дӀаэли шуна, Ӏадика йойла, де беркате догӀу.